kommunikatsiooni nelja külje mudel ehk suhtlusväljak, kommunikatsiooniruut. Tõde ei ole see, mida A ütleb, vaid see, mida B mõistab. Seda väidet nähes mõistame, et kommunikatsioon on inimliku väljenduse mitmekihiline protsess. Nelja külje mudel ehk kommunikatsiooniruut on selles kontekstis German Friedemann Schulz von Thuni kommunikatsioonimudel, mis selgitab mõtet, et igal sõnumil on neli tahku. Seda ühendab postulaadi, et igal suhtlusel on sisu ja suhte aspekt, mis on hästi teada Paul Watzlawi lähenemisviisist, ning et iga teave sisaldab midagi asja, saaja ja vastuvõtja kohta. Neli tahku või kihti on faktide või asjade kiht, mis sisaldab väiteid, mis on faktilist laadi, nagu andmed ja faktid, mis on osa uudistest. Ennast paljastav kiht, see räägib midagi enda, oma motivatsiooni, väärtuste, emotsioonide ja muu sellise kohta. On teadlik või ettekavatsematu. Pöördumise kiht sisaldab soovi, nõuandeid, juhiseid ja efekte, mida esineja otsib. Suhtekihis väljendatakse või võetakse vastu see, kuidas saatja saab vastuvõtjaga läbi ja mida ta temast arvab. Nelja külje mudel. Asjade kihis. Edastab uudiste saaja andmeid, fakte ja avaldusi. Saatja ülesanne on seda teavet selgelt ja arusaadavalt edestada. Vastuvõtja tõendab asja kõrva abil, kas asja sõnum vastab tõe või asjakohasuse ja täielikkuse kriteeriumitele. Pikaajalises meeskonnas on asjade kiht selge ja vajab ainult mõnda sõna. Igas uudises on teavet saatja kohta. Enda või enese avalikustamise kihis paljastab saatja ennast. See sõnum koosneb nii teadlikust kavandatud eneseväljendusest kui ka tahtmatust enesepaljastamisest, mida pole saatjale teadlik. Nii saab iga uudis teavet saatja isiksuse kohta. Vastuvõtjat ennast paljastav kõrv tajub, milline teave saatja kohta on peidetud sõnumisse. Suhtekiht väljendab seda, kuidas saatja saab vastuvõtjaga läbi ja mida ta temast arvab. Sõltuvalt sellest, kuidas ta temaga räägib, väljendab ta lugupidamist, austust, sõbralikust, huvitmatust, võlgust või midagi muud. Sõltuvalt sellest, millis sõnumit vastuvõtja suhte kõrvaga kuuleb, tunneb ta end kas depressioonis, aktsepteerituna või patroneerituna. Hea suhtlus eristab suhtlemist vastastikusest hindamisest. Kes midagi väidab, see mõjutab samuti midagi. See pöördumissõnum peaks panema vastuvõtja midagi tegema või takistama tal midagi teha. Katse kedagi mõjutada võib olla vähem või rohkem avatud, nagu nõuanne või varjatud nagu manipuleerimine. Pöördumist kuuldes küsib vastuvõtja endalt, mida ma peaksin nüüd tegema, mõtlema või tundma. Rõhk neljale kihile võib kanda erinevat tähendust ja seda võib erinevalt mõista. Seetõttu saab saatja rõhutada avalduse pöördumist ja vastuvõtja saab peamiselt vastuvõtta sõnumi suhte osa. See on arusaamatuste üks peamiseid põhjuseid. Nelja külje mudel. Üks näide. Saatja ja saaja. Ütelus, hei, fuurid on rohelised. Asjade kihis, saatja saab aru, fuurituled on rohelised. Saaja saab aru, fuurituled on rohelised. Enda või enese avalikustamise kihis paljastab saatja, ma tahan sind aidata. Saaja saab aru, sul on alati kiire. Suhtekiht. Saatja. Sa peaksid teadma, mida teha, kui tuled on rohelised.
Saaja saab aru, arvad, et mu sõnaoskus on küsitav. Pöördumine. Saatja, sõida ometi. Saaja, ma peaksin sõitma ainult nii, nagu sa tahad. Lõpusõnu. Mine maha, kui sulle ei meeldi, kuidas ma sõidan. Nii jõudis informatsioon kohale. Kas sa oled hea suhtleja? Metatasand. Võime teada saada, millist kõrvavestluspartner hetkel kasutab. Võime vastutuse saamisel otsustada, millist kõrva ma kasutan. Hindamine. Võime teada saada, milline on meeskonnas iga osalaja lemmikkõrv. Sotsiaalne kompetents. Võime pöörduda eraldi ühte kõrva poole neljast küljest. Tänan vaatamast!